Déréng puput matuturan. Satondén pragat caritayang titiang, pidabdab I Nyoman Karang ring pianak ipun ajak kadadua né maparab, Ni Sukasti kalawan Ni Rijasa. Saget kadong anak prapti. Duké punika kancit ada kacaritayang tamiuné teka kema kumah I Nyoman Karang. Reraman Wayan Tigaron. Nanging sing jada lén atur uningayang titiang, tamiunipun I Nyoman Karang punika wantah bapan ipun I Wayan Tigaron. I Gedé Basong. Mapapasing. Yén buat parab reramanipun I Wayan Tigaron, tuah madanipun I Gedé Basur. Awak gedé jéngot kumis. Buiné yén raosang potongan I Gedé Basur gedé, cepag, jéngot, kumis, saru muanipun ban makaput tekéning kalésipun. Mata barak. Sada pelung. Yén raosang panyingakan matan jabayang titiang nuturan matanipun I Gedé Basur, béh, barak ngendih bin sada ninggil kumatan bluncat matanipun. Nah. Kulitnyané ireng pisan. Apa buin kulitipun I Gedé Basur? Ah, sukeh ban ngomongan, selem dedet, yén oraha ijah boya, yén oraha gamang boya, apa kadénné mirib-mirib, dong kéngkénan nyetak jelema kéné-kéné teka. Matutang Ated mading. Dikalaning ipun teka nekain I Nyoman Karang ditu di Banjar Sari, béh sada ipun natad madik, nah kéto lampah ipun I Gedé Basur teka. Macedeng lungguh. Buiné disubané teka ditu jumah I Nyoman Karang, jeg tanpa permisi Gedé Basur, maceglek ipun jeg negak. Tingkah nyané. Odag-odag. Sing ja manut solah ipun I Gedé Basur teka kema selaku tamiu, sing nganggon peri kamanusiaan, setata keneh ipuné ngadug-adug. Nyoman Karang alon nyapu. Ngraris I Gedé Basur kasapatin katakonin antuk I Nyoman Karang, sada pelapan I Nyoman mapitakon. Beli Gedé. Saking napi? Uduh beli, Beli Gedé Basur. Ada ké lamun jani beli sida teka nekain titiang, men uli dija ké busan beli, kéto patakon I Nyoman Karang. Dados nembé beli prapta. Marasa tengkejut masih keneh titiangé Beli Gedé, ban Beli Gedé tuah tumbén jani teka tekéning titiang. Menang oreng titiang mriki. Nelokin déwék titiangé dini ngoyong di Banjar Sari. Napi sadiang buat beli? Nah, yén tuara pelih ban titiang narka buat tekan beliné, jaga takonang titiang buin abedik apa, apa perlun pabuat beliné teka kapin titiang. Laga senimbal I Gedé Basur. Mara amonto caritayang titiang, buat petakonipun I Nyoman Karang, Déwa Ratu. Jeg lagas-lagas munyinipun I Gedé Basur nimbal patakon I Nyoman Karang. Kéné keman beli prapta. Nah, to kéné Nyoman, Nyoman Karang tuah kantin beliné déwa, krana kitekan beliné lamun jani, arepé tekénang Nyoman, kéné to Nyoman. Ngidih tresnan Nyoman jani. Sing jada lén pitungan beliné buka jani, pang sida kacunduk kading cai Nyoman, tuah sadia keneh beliné, ngidih kapiolasan cainé Nyoman. Muang unduk Né anggon dasar beli teka, jani mabuat kapin cai, nah kéné ento lampah beliné Nyoman. Inget makanti. Ring I Déwa. Ban rasa beli nu inget matimpal melah arepe tekenang cai Nyoman. Anging beli apa jalan. Kéwala kéné malu beli tekenang cai Nyoman Karang. Ada kesatuan beliné jani arep kading cai Nyoman. Tuah pragat papojolan, papolosan Nyoman. Rawa kaping Nyoman mangkin. Né gumanti bakal tuturang beli, arep tekenang cai Nyoman Karang. Nawi iwang ampurayang. Sakéwala yén parade sing manut tekening paknehang cainé Nyoman, buat munyin beliné ané kaplugang jani ento gelahang ampurayang Nyoman, Nyoman, Nyoman. Ada banget mangabetin. Buiné da pesan nyenadané Nyoman, sanget Nyén masel-selan, nyebetang buat raos beliné jet kasar katepuk ban cai Nyoman. Wadé. Nyoman kari éling. Nanging yén adané buka cai nu madéwék inget, nah, né anggon dasar beli nutur ngaraos tekénang cai. Saking aling saling tulung. Arepé tekénang beli cai, yén nu inget mula uling cerik beli makanti melah, mula sing taén pegat, sali genti olasin, sali genti tulung beli masuaya ajak I Déwa. Sangkan beli nadak praptu. Ento ké ngaranayang adané buka beli tanpa wangsit teka tekénang cai Nyoman. Buiné mula sarat keneh beliné apang bisa kacunduk tekén I Déwa. Kantos kabeli binguh ati. Jani ké cai Nyoman Karang apang tau, tekén paundukan beliné nadak nekain cai dini di Banjar Sari, dasar beliné kena kakengguhang, kéweh beli ngranayang teka. Minah ipun Né anggon dasar kakéwehang keneh beliné ben makenehin ipun. Pianak beli Iti Garon. Beli ngelah pianak tuah abesik, ento I Wayan Tigaron ané bakal dabdabang jani tekéning cai Nyoman, ento ané anggon beli tanggun keneh mapuara bingung lamun jani makenehin tingkah solah ipun I Wayan Tigaron, panak beli Sang Bagus. Bingung beli mangitungan. Rasa-rasayang ban beli sing nyidayang ban nabdabang buat lampah pianak beliné, iya I Tigaron Nyoman. Pianak beli nandang sakit. Krana ipun ané jani pianak beliné I Wayan Tigaron dalem keadaan sakit, sakit keras, to ngranayang keneh beliné bingung Nyoman. Anak eluh. Jalarannya. Né mapuara ngemasin I Wayan Tigaron pianak beliné ento sakit keras. Dasarné olih anaké luh, anaké bajang. Pianak cahi né pertami. Né anggon kawitan mara sesed ban beli i pianak, dadi ditu ipun buka kartu kapin beli, ngorahang ia jatuh cinta tekéning pianak cai ané kapertama, Nyoman. Kenten keranan beli mriki. Nah, tuah kéto jalaran beliné, Nyoman, Nyoman Karang. Makadaké lamun jani beli nadak teka kapin cai, Nyoman. Beli tuah ngidih tulung. Maka pamuput munyin beliné buka jani kapin cai tuah ngidih kapiolasan, ngidih tulung, ngidih tulung beli teka, Nyoman. Tulia nunas puja wéda. Arumasat ké beli teka lamun jani ngidih pangruat, ngidih pamarisuda kapin cai, Nyoman. Panyupatan lara kingking. Né saratang ban beli, ento pangleburan mala, né kasengguh buka jani, ulih dasaré pianak ngranayang beli bingung, marasa kena jelé, nah to ubad sakit gila asmara ané tunas beli. Sampun niku Tuah akéto pabuat beliné, Nyoman, Nyoman Karang. Rawa bali ring I Déwa. Nah, akéto buat tekan beliné buka jani kading ukudan cainé, Nyoman. Beli tuah ngidih kolas. Pamuput araos beliné ané jani kapin cai, Nyoman Karang, tuah ngidih tulung, ngidih tulung, Nyoman. Pianak cahi ni suka. Hasti. Ané saratang ban beli jani, kapining i déwa, sing ada lén, to pianak Nyoman ané kapertama né maparab Ni Sukasti. Malih Ida kapatutang. Ané jani beli, beli ngidih pianak cain to Ni Sukasti. Ajin madasar ban patut beli teka ngidih kapitresnan cainé Nyoman. Pacang anggon mantu beli. Nanging sing ja beli ané bakal nganggon, pragat Ni Sukasti, pianak cai kapertama, bakal anggon beli mantu jumah. Nah, kéto tetujon beliné teka mabuat, kapin cai Nyoman Karang. Itigaro pianak beli. Tulak ban beli nuturan tekenang cai jani dini, to ada pianak beli ané maparab I Wayan Tigaron. Cai sampun nganggon mantu. Kasuksarahang jani ban beli, arepé tekenang cai Nyoman Karang, nah lautang, lautang I Wayan Tigaron, cai jani nganggon ipun mantu. Kanggo jaki ngawé wenang. Nah, kénkén ja adané buka Nyoman bakal ngawewenang I Wayan Tigaron. Cutet adané buka beli anggon rerama kading ipun misukserah, misukserah tekenang cai. Apang kadi pianak.